Comtesse de Noailles, exactitude. La villa des chevaliers de Malte. Une tourbillonnante pression d'azur pèse ce matin sur la verdure romaine. Pliant sous un vent chaud, le peuple des cyprès évente avec une douceur d'esclave le ciel, tirant nonchalant. Sur les chemins, la glycine coule épuisée, s'attache à tous les troncs d'arbres, se hausse à leur sommet où elle s'étend, languissante, pâle cimetière de fleurs dont la cendre bleue exhale un parfum sans résistance. Toujours, en tout lieu, des fontaines jettent l'eau par paquets, par fusées, comme si la puissante main de Neptune les laissait jaillir, ou comme si la bouche gonflée et rieuse d'un enfant s'amusait à précipiter cette onde effilée, à l'émietter en mince rosée. Sur la place, un large calice en pierre est un plateau d'ondes bombées qui déborde, qui étincelle, pareil à un énorme cabochon liquide. Le vent léger remue les feuilles des citronniers, menus, épanouis, dans leur vase de terre rose. Le regard qui ne choisit pas erre vaincu parmi ces verdures acides. Sur un délicat prunier soudain, une feuille frémit, palpite et s'envole. C'était un papillon, de couleur même, de la couleur même du feuillage. Et comme lui, dessiné. On ne s'étonne point des échanges odorants et ailés que la terre, respirante d'amour, fait ici avec les cieux fascinants. Une porte de bois s'ouvre. Voici la belle villa des chevaliers de Malte. Une longue voûte formée de verre laurier contient une calme et solennelle fraîcheur. Au bout de ce fier couloir, Rome entière apparaît. La ville est couchée là, louve dorée, amollie par l'été,
apaisée, somnolente. Par une petite arcade taillée, dans le buis, on aborde au suave jardin de la villa. C'est une coupe emplie de fleurs, un sérail de fleurs qui s'affaissent, tombant l'une sur l'autre, comme des danseuses fatiguées. Les redoncules emmêlent leurs mille nuances. L'anémone s'appuie au col de sa compagne. Le pollen de lune tache le moelleux pétale de l'autre. Tout est faiblesse et défaillance. L'air, en ce séjour, est composé de silence, de vagues espoirs, de pressentiments, de bonheur. L'oreille croit percevoir la tendre et fallacieuse assurance que lui fournit un si précieux paysage. Le feuillage charnu d'un néflier jette son ombre énergique sur le bassin, où un jet d'eau vif et bref s'enfle, se secoue, capricieux, intarissable. Sur un treillage, une tenture de capucine rousse qui frémit secrètement évoque la peau de faon que portaient les ménades. Le lilas de Perse couronne une pelouse étroite qui l'accapare et maintient sous un parfum violent. C'est un petit arbuste parcimonieux au mince feuillage dont les quelques étoiles fleuries d'un rose hésitant ne sauraient laisser prévoir les flèches d'odeur acerbe et comme haineuse. Près de l'église se dresse une croix de marbre blanc que domine un haut palmier. Il porte fièrement le vert bouquet de ses feuilles lacérées au faîte de son tronc rugueux, comparable à une série de rocailleux ananas. Ainsi, dans les matins de mai, pareil à ce matin, ils erraient là, se reposaient là, les pudiques chevaliers, fidèles à l'innocence. Pourtant, ils n'avaient pas éloigné d'eux l'éternelle compagne que la règle leur défendait. Là-bas,
dans une large conque, arrondie, une statue de jeune femme, privée de bras, sourit, triomphant. Le dédain des injurieux humains n'a pas lassé sa confiance. Elle semble dire: je suis. Ils ont brisé mes bras pour échapper à mon étreinte redoutée. Mais j'enlace avec le sourire de mes lèvres. S'ils avaient voilé ma bouche, je chanterais avec mes yeux. S'ils recouvraient mes yeux, je lancerais contre eux les étincelles d'argent de mon sein soulevé de plaisir. S'ils brisaient ce sein, j'avancerais encore mon genou volontaire qui ne recule point, qui se maintient et avance dans les terres comme un cap radieux où la voix des sirènes attire et fait périr les hommes. Qu'importe les défenses, les obstacles, les mutilations. Tout est réversible là où est un désir passionné.